się przedstawię. Witam, jestem Gienek na imię. Jestem żonaty, mam 67 lat, jestem na emeryturze, dzieci samodzielne i byłem katolikiem. Nigdy nie wątpiłem w istnienie Pana Boga. Problem w tym, że wierzyłem w Boga takiego, jakiego przedstawił mi ksiądz z religii, czy tam potem na kazaniach, a nie wierzyłem w Boga, który się przedstawia w swoim słowie. No i w swoim życiu bywały takie ostrzeżenia, kontrolki, jak to mówię. Pierwsze takie moje, że coś jest nie tak, spostrzeżenie było, gdy mój tato jeszcze z wujkiem się tam spotkali i sobie rozmawiali o starych czasach w wojsku. I wujek powiadał, że kiedyś coś tam przeskrobali, nikt się nie chciał przyznać. No to na drugi dzień zarządzili spowiedź, a tato to u was też tak było? A no, to tak pomyślałem, to nieźle, oni te grzechy to odpuszczają tym ludziskom. No i potem drugie takie, że coś nie pasuje, to już gdy byłem człowiekiem dorosłym, żonatym, zbiórka na odgromniki była, w kościele zakładali odgromniki i też sobie tak myślę, jak to dom Boży i odgromniki zakładają, trzeba zakładać, żeby nie uderzyło. Próbowałem nawet z moją małżonką na ten temat porozmawiać, ale powiadam, nie bluźnij, bo mówicie, Pan Bóg pokorze za to. No i koniec tematu było. Następne było takie tam na świętego Krzysztofa, jak wyświęcają samochody. No i niedawno, to tam chyba za 2 albo 3 lata, u nas taki młody ksiądz zginął w wypadku, mówię, to u nich święcą. No, z tą łóżkę za sami w wypadkach giną. No i na tym myśleniu się skończyło, dali do kościółka, chodziłem, jak Pan Bóg tak mnie przykazał. No ale tak rodzice nas nauczyli. No i ciągle mi brakowało tej czerwonej lampy takiego z tym napisem exit. No i to tak było. I potem po jakimś czasie przyjechał syn z Poznania, młodszy. Kupił mi takiego starego tam, jak to u nas się mówi, róbka, laptopa. Gdzieś tam okazyjnie wyrwał. I mówi, tato, się tego dużo ciekawych rzeczy dowiesz. No mówię, chłopak, ja to nawet tego włączyć nie umiem, bo zawsze byłem wrogiem takich tam elektronicznych. No i pan zaraz szkolenie zrobimy, mnie to nauczył, jak tam tego YouTube'a sobie włączyć, czy tam przeglądarkę jakąś wygooglować, jak to powiadają wujek Google, tam podpowie. No i oglądałem przeważnie, bo to było w czasie takim, jak jeszcze tam Platforma rządziła, jeszcze PiS do władzy nie doszedł, to trochę czasu miało. No i takich tam różnych słuchałem, te pobudki tam Brauna i tam tego furażerce i różne takie. No i pewnego razu mi się takie tam wyświetliło, że idź pod prąd. Takie podobne, co telewizja. No takie to mnie to tak tym pod prąd, zawsze mówią, że z prądem łatwiej, a tu pod prądy. Włączyłem to i od razu się tak, jak to mówią, jak w 7. niebie. Bo 2 gości nadaje na takiej fali, co mi się dobrze to tak słuchało i jakiś czas to wysłuchiwałem sobie do pewnego czasu, kiedy to pastor mówił o tym, o coś tam na temat Kukiza, już dokładnie nie pamiętam, ale w każdym razie chodziło o to, że gdyby nie było tych pożytecznych idiotów, to na tego Kukiza nie zagłosował. I do tego to tak mnie to ubodło, że tak rozimdożyłem, że nawet do rękoczynów byłem gotów. No dzisiaj się śmieję z tego, ale tak było. No i ale nie wyłączyłem tego. To chyba Pan Bóg tak zadziałał, że został przy tym i po jakimś czasie się okazało, że to jednak z tym komuszem generałem tam póki uzgodnił to zawiązanie tej partii i tego Kukiza nie zrobili, jak to pastor mówi.
No, dzisiaj jest mi wesoło z tego, ale jestem pastorowi bardzo wdzięczny za to, że tę terapię taką wstrząsową zastosował i na mnie to podziałało. No i potem sobie tak mówię, może jak on taki mądry człowiek i tyle rzeczy wie, to może z tą Biblią też tak ma rację, bo to wymachuje co dni ma dnia, żeby i zajrzyj, i sprawdź, przeczytaj mnie, nie musisz wierzyć. No i sięgłem na półeczkę, bo to tam już Biblia to u nas w domu była, ale na półeczce tam honorowe miejsce sobie zajmowała. Wydanie mam z 75 roku. Jakoś to tam była zakupiona po traktorze, że rozprowadzał wartą warszawską. Ale mam taki format mały, egzemplarz, taka czcionka jest tutaj drobniutko i bardzo szybko mi się oczy męczą. I oferta jest tam od was, że pod prąd, że wysyłany za darmo wysyłacie, to może przy okazji sprawdzę, na ile to wiarygodne to wszystko jest i faktycznie przyszło. Nowy Testament sobie zamówiłem, nawet żeby szybciej było, to już tam nie zamawiałem żadnych tam, żeby mi się podpisał Kowalski czy pastor. No i zacząłem czytać. Jak małżonka zobaczyła, no dopiero to już cię mają od protestantów Biblię zamówił. No i zacząłem czytać. Trochę mnie to tam ta małżonka przepatrzyła i zacząłem sprawdzać w tym. Oj, no wszystko się zgadza. Tam stylistyczne jakieś tam odejścia, ale sens jest zachowany. No i zacząłem się zagłębiać i tak szybko chciałem do tego sedna sprawy dotrzeć, że przeczytałem wszystkie 4 Ewangelie. No, tam różne nieścisłości były, niezgodności, ale to nie do tego stopnia, żebym zaraz, jak to się mówi, front zmienić. Dopiero doczytawszy do dziejów apostolskich i pierwsze tam to kazanie świętego Szczepana, że tam Salomon zbudował dopiero przybytek, ale Najwyższy nie mieszka w świątyniach ręką ludzką zbudowanych. Niebo jest jego tronem, a ziemia pod nóżkiem. I zaczęło mi świtać, bo mówię tam takie teologiczno-filozoficzne, to tam jestem słaby, bo jestem prostym człowiekiem, rolnikiem, tam w kozecie, jak to się mówi. Ale to mi dało do myślenia, że potem święty Paweł jeszcze na Areopagu tam poprawkę mi taką, to dopiero tak się poczułem, jakby mi kto drągiem z tyłu, jak to się u nas na wsi mówi, w łeb przywalił. Takiego olśnienia doznałem. No i potem zaczęło mi się to układać w całość, że to jednak tutaj na ziemi żaden kapłan nie jest mi w stanie pomóc, ani mi moich grzechów odpuścić, a przez te lata, trochę już lat przeżyłem, to się ten wykazik tam uzbierał dosyć obszerny. No i że doczytawszy w listach tam świętego Pawła, że takiego mamy najwyższego kapłana i pośrednika Pana Jezusa, który zasiadał po prawicy tronu majestatu Boga Najwyższego i nieustannie stawia się za nami. No i tutaj po tym list do Rzymian, że ustami się, jak to tam jest, wierzy sercem się wierzy ku usprawiedliwieniu, a ustami się wyznaje ku zbawieniu. Postanowiły mi pastora posłuchać, no i wezwać Pana Jezusa do swojego życia. Zrozumiałem, że tylko On może mi pomóc. W tym sensie, że mam zapewnione to życie wieczne. Tylko On może cały wykaz tych moich grzechów
przybił do krzyża 2000 lat temu. No i dzisiaj już wiem, że Bóg wyrwał nas z mocy ciemności, przeniósł do Królestwa umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie i przez Jego krew przebaczenie grzechu. No i wiem też, że z wiarą, z radością, jako i wy wszyscy, tam bracia i siostry, mogę powiedzieć, tą wiarą i radością, przyjdź Panie Jezu. I to taka cała moja historia by była.